الذكر بعد الفراغ من الوضوء. Ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа деш долу доӀа. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين. ХӀара доӀа динарг боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь, ламаз эца ма-деззара эца а эцна, хӀара цо доӀа дахь, АллахӀо бархӀ неӀ ялсаманехь а йиллина, къематдийнахь цуьнга чу гӀо эр ду-кх, хьайн луъучух неӀах чу гӀолахь аьлла. ХӀара чӀогӀа сийлахь деза доӀа ду. Амма маьӀна хӀун ду кхунна, тоьшалла ду-кх ахь дуьххьара: أشهد أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а хӀума ца хилар. وحده لا شريك له. И цхьаъ ву-кх иза АллахӀ шеца накъост воцуш, массо а чу белхехь. Цхьаъ ву-кх АллахӀ. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта ас тоьшалла ма до Мухьаммад цуьнан лай хиларца, ورسوله, иштта цуьнан элча хиларца, и АллахӀо вайтина волуш волу адамашка а, жинашка а. Лай хиларца цуьнан тоьшалла до ахь, лай аьлча, цо хӀун гойту, لا يعبد. Лайна Ӏибадат дан йиш ца хилар, лай хиларца хьан гучудолу вайна, пайхамарна Ӏибадат дан вай мегаш ца хилар, цунна елла йолуш йолу меттиг волу АллахӀо и хьалаайо йиш ца хилар. Эца керста наха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, хьала ма айвара, хьалаайо йиш яц вай. Вай ала дезаш стаг ду: عبده ورسوله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггар сийлахь, массо а пайхамаршна юкъахь, уггар халкъашна юкъахь сийлахь, массеран эла волуш волу ву иза, массо а пайхамаршна юкъахь АллахӀа хьалаайина ву иза делахь, шена Ӏибадат дан йиш яц-кх цунна, хӀунда аьлча Ӏибадат дан болх иза АллахӀан хьакъ ду, и АллахӀан хьакъ цхьана кхоьллина йолуш йолу хӀуманна дӀадерзадан йиш яц. ورسوله аьлча, цуьнан элча а ву аьлла тоьшалла до ахь, и хӀун бохург ду? И харцо йиш яц цунна, цунна муьтӀахь хила а веза, цунна тӀаьхьаваза а веза, цо биъна болу некъ хьаэца а беза. Цул тӀаьхьа: اللهم اجعلني من التوابين олу ахь, я АллахӀ, со ве ахьа тоба дешчарах, тоба а дина, къинош Ӏада а дитина, хьуна тӀевирзинчарах ве ахь, واجعلني من المتطهرين, иштта цӀано еш болчарах а ве ахь со олу ахьа хӀокху доӀангахь. ХӀунда аьлча АллахӀа аятехь аьлла иза: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين, баккъал шена безаш ма бу аьлла, тоба деш болу нах, цӀано еш болу нах а шена безаш бу аьлла хьакъастийна бу АллахӀа. Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, милла а валахь, ламаз эцна эца ма-деззара. Цул тӀаьхьа хӀара дешнаш аьлларг: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀара дешнаш цо алахьа, хӀун хир ду цунна аьлла? ХӀара дешнаш цунна дӀаяздийр ду аьлла, цунна тептар тӀе АллахӀо дӀаязйийр ду уьш, хӀокхунна ял. Цул тӀаьхьа и дешнаш тӀе мухӀар таӀийна, оцу тептара чохь дӀа а язйина, мухӀар таӀийр ду оцу тептаран тӀе. И мухӀар хьа а дохку, хьа а достур дац цкъа къематде даллалц. Лардийр ду боху маьӀна ду-кх иза, АллахӀо цунна хӀара дешнаш лардийр ду хьуна, цунна ял ларйийр ю хьуна, кхана долу къематдийнахь хьуна хьа а гойтур ду-кх АллахӀо, субхьанаху ва таӀала. Амма цуьнан маьӀна хӀун ду? سبحانك اللهم وبحمدك, АллахӀ хьан цӀена ву-кх ахь, шена там боцуш долу массо а хӀуманах цӀена ву-кх хьо, сакхтах, хьайца хила йиш йоцуш долу куьцаш, там боцуш долу куьцашах цӀена ву-кх хьо олу-кх ахь. Массо а хаза хир долуш долу, сийлахь хастаме долуш долу куьцаш ду-кх хьуна боху маьӀна ду иза. وبحمدك, иштта хастаме а ву хьо, ша болу хастам хьуна а бу. أشهد أن لا إله إلا أنت, ас тоьшалла ма до, я АллахӀ, хьо воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а хӀума ца хилар. أستغفرك, ас гечдар а доьху хьоьга, وأتوب إليك, тоба а дина, я АллахӀ, хьуна тӀе а верза со.